O le UTI po le urinary tract infection e whaupu ai ia la au vai wa siama. E masani na afia se tasi i le UTI. Pe a sao siama mai au mamau i le ala au vai ma le tanga mimi. E masani na o soile fiva o whana witi. Ma pepe wa afia i le UTI. E solo ina matua tinga ina pe a le tonga fitia se UTI. Ba ai se sui le soifua ma lolo ina. Pe a e masalomia ua hawhaina lau tamaititi i le UTI. O aunga nei e ono wa ai pepe matamaiti wa afia i le UTI. Fever, whaasuati. Ili tata ngō fie. Whaamaima ia po le whaapalu pē. Wa le fia ai po le tau whawhanga. Ti ngā le manava. Ti ngā pe a pi. Fia pi so. Te ilava ua pi le moenga po le whaima susui le aso. Filongia au vai ma le toto. Pau le au wala e mautinoa ai wa afia i le UTI o le siaki o ana au vai. E mawhai e le sui le soifua malolo ina na whaatonu se avanoa e siaki ai au vai. E tonga fitia UTI e fuala au tui. To angai whaainu pea wa afia i le UTI. Whaainu sana paracetamol pe ale ai ma se toa maalie. E maumia na ave le fale mai pepe la ai tifo ma le tolu maasina le matutua. Ma tamaiti wa mamai e tonga fiti ai le UTI. O tonga fitinga e tatau ona toi maalosi le lei ai au tama.